Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu doz benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, koi hnyouv, koi hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, ziouc caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv ziouc sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv Ziouv kouv. Ninh zuqc diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Mbuo maaih nyei maengc longx weic Ziouv ziangh weic Giduc. Ziouv, Ziouv Yesu yiem jienv tin-dorngh, yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei biauv maengc. Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, daaih lauh ninh dorh sienx ninh nyei mienh nzuonx tin-dorngh. Yie Ziouv Tin-Hungh, kuv meih puix duqv nzengc, Ziouv buangh ceng njang-laangc. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie se domh zuiz-mienh, tov Ziouv ganh korv-lienh. O Ziouv, tov meih zaqc mangc yie, kaux Ziouv hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic mbuo zaangc meih, Ziouv meih gengh meih fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh. Yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youc nzauh, nyungc-nyungc yie fungc bun meih, yie nyungc fungc nzengc bun meih, Yesu. Ziouv zoux hungh nyei hungh, Ziouv buangh nzengc haaix maah, mv baac Ziouv hnamv yie. Ziouv bun yie buangh hnyouv, Ziouv yaac orn yie hnyouv, Ziouv waac yienc yie maengc. O Ziouv, tov meih zaqc mangc yie, kaux Ziouv hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic mbuo zaangc meih, Ziouv meih gengh meih fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh. Yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youc nzauh, nyungc-nyungc yie fungc bun meih, yie nyungc fungc nzengc bun meih, Yesu. Dorh ziex haic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yietc zungv gapv zunv, Ziouv aac, fongc horc yie mbuo nyei maengc, fongc horc yie mbuo nyei ziangh hoc, fongc horc yie mbuo nyei zingh zoih, nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, Ziouv aac, yie mbuo fungx nzengc yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei hnyouv nzauh nyei sic nyungc-nyungc, Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv nyei jauv se yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh fungx ceix fuqv bun yie mbuo cingx daaih bun maengc yie mbuo ziangh, Ziouv aac, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ih ndorm gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv nyei mbuox, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv aac, meih hnoi-hnoi goux jienv yie mbuo, Ziouv aac, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz Ziouv yie. Yiem singx maengc mienh ninh tengx nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuo hnangv nyei hnaangx, zoih hlo nyei. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnaangx sorng nor, mba'hnoi maaih lauh aengx muangx. Mv baac yie sienx mbuo dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. Janx nyei waac gorngv nor, sin savior salvation servant oc. Zuiz njoux Ziouv nyei njoux en caux zoux Ziouv nyei bou naaic, benx yietc norm hoc-dauh. Zorngv mbuo gorngv taux mv deix buo nyungc nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc oc? Mv deix buo nyungc naaiv mbuo hnamv taux nor, naaiv se kuv fienx. Kuv fienx oc, hnangv nor nor mbuo juangc jienv buo norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaiv, hoqc taux norm hoc-dauh. Naaiv ih hnoi benx da'yietv ginc mbuo hoqc taux oc. Liuz nor zungv mbuo maaih Ging-Sou mbuo buatc oc, 1 Yo^han Sou 3 zaang 4 yiemc taux 10 yiemc. Mbuo koi jienv mbuo Ging-Sou oc, liuz yie gorngv deix gorngv bouc mengh fienx waac. Janx nyei waac naaiv gauh kuh gorngv oc, sin saviors dash salvation and servant. Naaic gengh hungh hec gorngv jangx. Naaiv naaic benx zorqv mbuo mangc taux Janx nyei waac nor benx kuv fienx. Mbuo Mienh nyei waac gorngv mingh zunh kuv fienx. Mbuo gorngv taux gorngv mbuo sienx kuv fienx. Kuv fienx naaiv se dongh naaiv oc. Mbuo zanc-zanc haiz gorngv kuv fienx wuov joux waac nyei. Kuv fienx naaic maaih deix zungv mv hiuv duqv eix leiz haaix nyungc. Mbuo gorngv haaix kuv fienx naaic hnangv, mv baac kuv fienx naaiv dongh naaiv oc. Mv joux waac nyei eix leiz gorngv jienv gorx Baulo ninh gorngv yiem 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc gorngv jienv mengh ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv, zoux duqv wuonv, se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx se dongh naaiv oc. Mbuo zuqc hiuv duqv oc, kuv fienx naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo se daaih qiemx zuqc njoux Ziouv. Liuz mbuo se daaih zipv njoux Ziouv nyei njoux en. Oc, liuz weic zuqc se gorngv mbuo duqv zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv liuz, hnangv nor nor mbuo oix zuqc zoux ninh nyei bou, zoux ninh nouh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv, Yie Baulo, Tin-Hungh nyei nouh, Tin-Hungh nyei bou. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh oc, dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh. Ih hnoi benx da'yietv ginc mbuo hoqc taux oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh. Koi mingh oc, yiem wuov 1 Yo^han Sou 3 zaang 4 yiemc taux 10 yiemc. Hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv zuiz njoux Ziouv nyei njoux en, zoux Ziouv nyei bou, mv baac ih hnoi benx da'yietv ginc oc. Mv deix buo nyungc naaiv benx norm hoc-dauh, kuv fienx nyei hoc-dauh oc. Mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo hoqc taux zuiz wuov nyungc. 1 Yo^han Sou 3 zaang 4 yiemc taux 10 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo oix hiuv duqv Giduc. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix meih mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh kuv fienx. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Yie mbuo mouz laanh mienh zieqv duqv yie mbuo benx zuiz-mienh, weic zuqc dauh doix mienh ninh mbuo ginv zoux zuiz, doix-dekc Ziouv nyei waac, doix-dekc Ziouv nyei lingc, doix-dekc Ziouv nyei leiz. Ninh mbuo ginv cai Ziouv nyei waac, ginv muangx mienv nyei waac. liuz bun ninh mbuo zoux zuiz. Yiem naaic daaih weic zuqc ninh mbuo benx daauh doix mienh. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz nyei fiem-fingx, maaih zuiz nyei juoqc setv. Weic naaic daaih yie mbuo benx zuiz-mienh. Mv daan naaic hnangv, yie mbuo ganh yaac zoux zuiz. Mv baac yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Weic yietc dauh mienh zoux dorngc, yie mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac weic Yesu Giduc buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Weic ninh zoux nyei gong, Zaangc Diex, yietc dauh mienh zoux horpc, haaix dauh mienh sienx kaux Yesu nyei mienh, ninh mbuo haih duqv njoux, haih duqv ninh mbuo nyei fiem-fingx nzuonx daaih hnangv loz nor, Zaangc Diex. Haih duqv ninh mbuo fangx zeiv nzuonx daaih hnangv loz nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Mv daan gorngv yie naaiv duqv haiz mienh, yie haaix ndau duqv haiz nyei mienh fih hnangv nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv ninh mbuo m'normh duqv haiz Ziouv nyei waac, mv baac Singx Lingh haih dorh yiem ninh mbuo haiz nyei m'normh bieqc taux dorh ndo jiex yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv, Zaangc Diex, ninh mbuo kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo sienx nyei, Zaangc Diex, ninh mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo zoux nyei, zuqc aengv taux dongh ninh mbuo sienx nyei yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo oix zuqc hiuv duqv zuiz naaic haaix nyungc orqc. Jiez gorn kuv fienx naaic, mbuo mv haih gorngv taux kuv fienx se gorngv mbuo mv hiuv duqv zuiz naaic haaix nyungc. Mbuo weic haaix nyungc benx baamz zuiz fai gorngv benx zuiz-mienh? Mbuo cingx qiemx zuqc Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv zuqc qiemx zuqc Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv zuiz nyei gorn nyei haaix ndau daaih naaic, mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv nor. Weic naaiv orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux Njoux Ziouv liuz nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux ninh bou, mbuo nyiemc Yesu nyei mienh, mbuo hnangv nor zoux ninh bou orqc. Ih jaax camv nyei baamh mienh aah, ninh mbuo mv oix gorngv taux zuiz nyei jauv. Mbuo haiz camv nyei norm jiu-baang nor, mbuo hiuv duqv taux weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zuiz naaic, mbuo mv hiuv duqv njoux en nyei jauv. Mbuo yaac mv hiuv duqv kuv fienx nyei jauv. Zuiz naaic benx yietc nyungc, zoux haaix nyungc Yesu oix zuqc daaih njoux mbuo, zoux haaix nyungc Yesu oix zuqc daic orqc, mbuo zuqc hiuv duqv zuiz naaic haaix nyungc. Zuiz nyei gorn naaic yiem haaix daaih, zuiz nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Mv hiuv duqv zuiz nyei eix leiz fai gorngv mv hiuv duqv zuiz jaax-zinh naaic nor, mbuo fu hiuv duqv gorngv mbuo zuqc qiemx zuqc Ziouv orqc. Weic naaiv mienh mv haih sienx Yesu. Mienh mv haih sienx Yesu orqc, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh nyei mienh. Ninh mv hiuv duqv gorngv Yesu zuqc daic weic ninh mbuo zuiz. Daaux nzuonx ninh mbuo corc ki Yesu hnangv, ninh mbuo gorngv, Yesu nduov henv hnangv zuqc daic orqc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv gorngv Yesu daic weic ninh mbuo zuiz. Liemh sienx Yesu nyei mienh fai gorngv liemh jiu-baang camv nyei orqc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv taux zuiz nyei eix leiz, ninh mbuo mv doix-dekc taux zuiz, ninh mbuo camv nyei mv duqv njaaux taux zuiz, mv duqv hoqc taux zuiz jauv. Mv baac maaih mienh orqc, ninh mbuo mv mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, corc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac nor, hnoi-hnoi mbuo doqc Tin-Hungh waac naaic, yietc nyungc oix zuqc mengh nyei naaic, mbuox taux mbuo ganh nyei maengc naaic, Tin-Hungh nyei waac nuqv taux naaic heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo gorngv taux camv nyei naaiv naaic, pou-tong nyei mienh gorngv taux gorngv, Yie se zuiz-mienh. Mbuo haiz jiex, mbuo haiz gorngv, Yie se zuiz-mienh. Maaih camv nyei ninh mbuo gorngv naaic nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv camv nyei orqc, benx pou-tong nyei waac orqc, weic zuqc ninh mbuo mv gengh mangc ndo deix gorngv mv joux waac nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo zoux zuiz-mienh naaic, mbuo nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Mbuo zuqc hiuv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Naaiv jiez gorn naaic mbuo zuqc hiuv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh cingx bun mbuo haih hiuv duqv orqc taux zuiz nyei jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv zuiz nyei jauv bun mbuo se daaih haih duqv njoux orqc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh bun mbuo se daaih hiuv duqv zuiz ndongc haaix orqv bun Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc hiuv duqv cing-nzengc Tin-Hungh se daaih hiuv duqv zuiz naaic ndongc haaix hniev orqc. Kungx Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv haih bun mbuo haih hiuv duqv gorngv zuiz nyei eix leiz, zuiz nyei gorn, zuiz nyei gong-zinh, caux hnangv haaix nor haih ndutv zuiz, fai gorngv haaix nor haih simv nqoi zuiz, haih ndutv zuiz nyei fiem-fingx, haih ndutv zuiz nyei qaqv, haih maaih zorc. Sorng mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih zuiz nyei baengc, mbuo mv qiemx zuqc ndie zorc mbuo nyei zuiz. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc cai taux gorngv orqc, mbuo benx zuiz-mienh mv zuqc cai taux. Fu'jueiv cuotv seix daaih mbuo hiuv duqv nyei orqc, mbuo buatc cing nyei, mv maaih haaix dauh zuqc njaaux taux ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, ninh mbuo se zoux zuiz. Liuz mv daan gorngv ninh mbuo maaih zuiz fiem-fingx orqc, sin nature, mv baac ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zoux nyei sic yaac bun cing gorngv ninh mbuo zoux zuiz fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo sueih binc mbuo baamh mienh ei jienv ninh mbuo hnyouv hanc zoux nor, baamh mienh mbuo buatc gengh orqv gorx mv fungc aqv. Mbuo buatc mienh daix mienh ziex cin ziex waanc mienh, ei jienv ninh mbuo hnyouv zoux naaic, baamh mienh se gorngv mv maaih Tin-Hungh zoux nyei gong nor, ei baamh mienh nyei hnyouv zoux naaic, orqv jiex mbuo haih mangc nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo benx zuiz-mienh, duqv Tin-Hungh guangc liuz zuiz nyei mienh. Naaiv nyungc mienh orqc, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh hnangv Ging-Sou ninh gorngv. Mv nyungc mienh nor, mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei bou, tengx zoux Tin-Hungh nyei nouh nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv duqv zipv njoux en nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo zuqc ziangh hiuv duqv en zingh nyei mienh orqc. Hnangv nor nor, ih hnoi mbuo hoqc taux jienv nyei hoqc taux gorngv zuiz nyei eix leiz. Zuiz joux waac nor, mbuo pou-tong mbuo mienh nor mbuo gorngv Ging-Sou nyei eix leiz caux mbuo baamh mienh nyei eix leiz naaic ganh nyungc deix nyei. Ging-Sou longc ziex joux waac gorngv taux zuiz oc. Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, zuiz se doix-dekc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc. Zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, hiuv duqv haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh. Zuiz naaic se dorngc Tin-Hungh liepc daaih nyei leiz. Hnangv nor mbuo yaac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz. Zuiz naaic se orqv nyei sic. Mbuo baac haaix nyungc mv zeiz cing-nzengc nyei jauv, orqv nyei sic daaih benx zuiz. Janx-Gikc waac mv joux waac naaiv oc, ninh mbuo nyei waac naaic benx hnangv buonv mbaeqc nor, ninh gorngv piatv mbaeqc. Janx-Gikc nyei waac naaic, zuiz joux waac naaic piatv mbaeqc nor. Maaih eix leiz gorngv oc, mv zeiz ca'bouc piatv, mv baac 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 mv buonv zuqc naaic, baac baac buonv piatv. Hnangv mbuo buatc taux nor, maaih norm mbaeqc yiem jienv wuov, mbuo buonv congx mienh, mbuo mv zeiz gorngv mbuo buonv piatv norm mbaeqc, mv baac mbuo baac baac zungv buonv ganh norm dorngx. Zuiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh maaih lingc maaih leiz oix mbuo ndie zeix mbuo daaih, oix mbuo hnangv nor ziangh, oix mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mv haih zoux ei jienv ninh. Mv daan gorngv mbuo mv haih zoux ei jienv ninh hnangv, mbuo baac baac mv zoux ei ninh. Zuiz naaic hnangv nor nyei, wuov nyungc aeqv, zuiz naaic piatv Tin-Hungh liepc daaih nyei cih cunx ndorqc, ninh nyei standard oc. Zuiz naaic mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4 yiemc gorngv, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Maaih leiz gorngv haaix dauh zoux zuiz naaic zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh waac zoux mbuo cih cunx ndorqc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc naaic. Tin-Hungh nyei za'eix se yiem Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo gengh zuqc zaah, zuqc doqc, zuqc mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Zuiz naaic mv haih zieqv duqv Tin-Hungh oc. Zuiz naaic mv haih zieqv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv. Naaiv mbuo buatc oc, zuiz naaic, se gorngv mbuo zoux zuiz naaic, mbuo mv haih zieqv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv. Mv baac dorh ganh nyungc daaih zoux Ziouv. Zoux zuiz mienh naaic, ninh mbuo dorh diuh nyungc daaih zoux Ziouv mi'aqv, mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Corc mbuo mangc nor, yiem Tin Deic Douh daauv doix mienh zoux zuiz, mbuo buatc taux nqaengc nyei njaaux taux mbuo zuiz nyei jauv naaic, zuiz nyei eix leiz nor. Yiem wuov Tin Deic Douh da'3 zaang oc, yie nzutv zunv camv nyei gorngv oc. Naaiv mbuo buatc taux daauv doix mienh ninh mbuo zoux zuiz oc, bun cing taux zuiz nyei eix leiz oc. Mbuo hoqc taux zuiz eix leiz, ninh mbuo zoux nyei zuiz bun mbuo mangc taux zuiz eix leiz. Zuiz naaic mv muangx Tin-Hungh waac. Zuiz naaic cai Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux, se gorngv mbuo cai Ging-Sou naaic, mbuo zoux zuiz. Mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo zoux zuiz oc. Zuiz naaic hnangv nor, mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc buatc nzueic nyei, buatc za'gengh longx haic. Tin Deic Douh da'1 zaang da'31 yiemc. Yiem I^nden Huingx oc, ninh zeix yietc zungh ndiangx daaih, heuc mienh mv dungx nyanc mv zungh ndiangx oc, weic bun ninh mbuo muangx waac. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem wuov Tin Deic Douh da'2 zaang da'9 yiemc, mbuo muangx waac haaix zungh biouv aac fih hnangv nzueic nyei, mv baac mv zungh biouv nyei naaiv mbu'ndongx nor, bun mbuo ginv muangx waac. Se gorngv mbuo haaix zanc nyanc mv zungh biouv nor, mbuo daic aqv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, liuz nor bun ninh mbuo ginv muangx waac. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux hnangv nor, Tin-Hungh heuc ninh mbuo muangx waac, mv dungx nyanc mv zungh biouv, nyanc nor zuqc daic aqv. Hnangv nor, naaiv Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz naaic hnangv nor, zorqv ninh mbuo ei jienv naaic zoux, ninh mbuo duqv ziangh aqv. Mienv nyei hungh oc, mbuo buatc oc, Saadaan oc, ninh longc naang oc, mv gunv gorngv ninh hnangv nor longc baac ninh gorngv cuotv qiex daaih oc, Saadaan longc naang nduov m'sieqv dorn oc, cai Ziouv nyei waac. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh gorngv oc, mienv gorngv mbuox ninh, nyanc duqv nyei lorqc. M'zungh biouv naaic Tin-Hungh mv oix bun meih nyanc, weic zuqc nyanc liuz nor meih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, meih guai oc, meih hiuv duqv naaic. Ninh mbuo nduov, mienv nduov ninh mbuo cai Tin-Hungh waac, daix Tin-Hungh naaic mv longx bun ninh mbuo, daaih maaih nyungc longx nyei, daaih Tin-Hungh mv oix bun ninh mbuo maaih, mv oix bun ninh mbuo duqv, daaih mv bun ninh mbuo nyanc mv bei. Naaiv mienv hnangv nor nduov ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc gaax oc, wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc oc, Haawaa ninh zoux zuiz oc, weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo buatc oc, zien nyei oc, mbuo buatc mienv nyei hungh nduov ninh lorqc. Saadaan nduov ninh zeiz nyei, mv baac ninh ganh zoux zuiz oc, ninh ginv, mbuo buatc ninh ginv zoux. Ninh cai Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv, Ov, daaih mv daic lorqc. Mienv gorngv meih nyanc mv daic. Tin-Hungh gorngv meih nyanc daic aqv. I nyungc hnangv ninh haih ginv, ginv muangx Tin-Hungh nyei waac gorngv nyanc liuz nor daic aqv. Nyanc liuz mv daic lorqc, mienv gorngv. Liuz ninh ginv muangx haaix dauh oc? Ninh ginv muangx mienv oc nyei hungh, Saadaan. Nyanc liuz mv daic. Ninh nyanc liuz, ninh aengx zorqv daaih bun ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox oc, mv zuqc nduov, mv baac ninh nqox baac baac ginv nyanc. Mbuo buatc taux yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 14 yiemc porv mengh ninh nqox zoux nyei sic. Zuqc nduov se maiv zeiz Aa^ndam. Zuqc nduov nyei se m'sieqv dorn, ninh ziouc baamz zuiz aqv. M'sieqv dorn oc, zuqc mienv nduov ninh, ninh muangx mienv, ninh cai Tin-Hungh nyei waac, ninh baamz zuiz. Mv baac ninh nyei nqox Aa^ndam oc, ginv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic, zuiz nyei yietc nyungc juoqc setv naaic benx bingx nyei jauv oc. Haaix nyungc baac corc mbuo zuqc bingx oc, mbuo hiuv duqv zuiz nyei jauv camv nyei. Nzengc-nzengc naaic hnangv nor, mbuo buatc Aa^ndam zoux liuz zuiz oc, Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, ninh mbuo hnangv nor, Muonz-muonz Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong nyei. Ndaangc ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo maaih jiu tong oc. Mv baac yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'8 yiemc, wuov hnoi lungh maanz hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong oc. Naaiv benx fangx nyei, mv zeiz gorngv maaih zaux yangh jauv lorqc, weic zuqc Tin-Hungh naaic benx doz oc. Mv baac Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong nyei. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux zien nor, maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv jienv Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv jienv, bingx duqv mbueiz Tin-Hungh. Mv baac bingx naaiv se benx yietc nyungc zuiz nyei eix leiz. Se mbuo gorngv taux zuiz naaic haaix nyungc oc, haaix nyungc mbuo zuqc bingx naaic camv nyei oc, benx zuiz nyei eix leiz. Yie bieqc hnyouv yaac maaih ziex nyungc naaic mbuo mv zuqc bun mienh hiuv duqv taux oc. Mv baac maaih ziex nyungc dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc bingx mienh nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnyouv guaix mbuo nyei oc, naaic mbuo hiuv duqv naaic benx zuiz nyei jauv oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic zuqc dauh doic mienh mbuo zoux oc, Tin-Hungh naaic gaax ninh mbuo, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix oc. Tin-Hungh oix ninh mbuo nyiemc zuiz. Tin-Hungh oix goiv hnyouv guangc zuiz, nyiemc zuiz oc. Mv baac daaux nzuonx mbuo buatc zuiz nyei jaa-sic oc, zuiz zoux nyei hnangv nor hoic taux ninh mbuo hmuangv doic, dangh mbuo mangc muonc nyei. Zuiz naaic, yietc nyungc zuiz nyei eix leiz naaic, zuiz se hnamv baamh gen gauh camv hnamv Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor oc. Mengh gorngv Ging-Sou gorngv taux yiem da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc ninh porv mengh gorngv zuiz naaic hnamv baamh gen gauh camv hnamv Ziouv. Se gorngv Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo hnamv Ziouv naaic, ninh mbuo mv muangx naaic, naaic biouv hnangv nyanc yaac daaih mv benx hnyouv. Muangx Ziouv nyei waac ga'yaauc, mv baac weic zuqc ninh mbuo guei baamh gen, guei minc zinh nyei sic, liuz bun ninh mbuo zoux zuiz oc. Zuiz se hnamv baamh gen oc, gauh camv hnamv Ziouv. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo, caux zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen nyei yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, mv baac haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Zuqc seix oc, yiem Tin Deic Douh, caux zuqc seix yiem ih hnoi. Zuqc seix oc, mienv seix Yesu, mienv seix Aa^gan, mv gunv haaix doic mienh, haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, haaix fingx mienh baac, zuqc seix nyei naaic yietc nzunc nzunc fih hnangv nyei. Zuqc seix naaic hnangv yie gorngv nor mv zeiz zuiz. Mv baac ei jienv zuqc seix zoux nyei, ei jienv mienv seix mbuo nyei oc, benx zuiz. Naaiv naaic mbuo buo nyungc nzunc nzunc naaic hnangv nor, hnangv yiem mv yiemc Ging-Sou nor, baamh mienh hanc nyei, baamh gen nyei ga'naaiv oc, da'yietv nyungc naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc naaic m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei. Da'faam nyungc oc, ceng-hlo zoux maux. Yiem Aa^ndam caux Haawaa nyei maengc hnangv nor, ninh mbuo m'zing buatc biouv, buatc oix nyei, yaauc nyei, nzueic nyei. Liuz ninh mbuo hnyouv hanc gorngv, Ov, deix baav yie duqv naaiv daaih naaic, haih maaih cong-mengh, haih maaih daaih Tin-Hungh bun nyungc, mv oix nqaeqv jienv mv bun nyungc yie fai, daaih Tin-Hungh mv longx nzengc, mv bun nzengc yie fai, nyanc naaiv daaih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, maaih cong-mengh, maaih mengh dauh nyei. Nzunc nzunc yiem gorn taux ih zanc oc, fih hnangv nyei haaix nyungc baac, mbuo buatc lorqc, mienv seix Yesu yaac fih hnangv nyei, daaih dorh mv deix daaih oc, buo nyungc naaiv oc, dorh daaih seix. Ih zanc yaac fih hnangv nyei oc, mienv se gorngv yiem gorn dorh mv deix buo nyungc daaih seix. Ih zanc yietc liuz yietc seix doix-doix mienh, ninh dorh mv deix buo nyungc daaih seix. Sorng mbuo buatc lorqc, mv deix buo nyungc naaiv, sorng mbuo jangx taux, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen naaic, baamh mienh naaic, baamh mienh hanc nyei oc. Haaix nyungc dongh mbuo hanc nyei, m'zing buatc hanc nyei oc, m'zing buatc mueic jieqv nyei, caux oix ceng-hlo nyei, haih zoux maux nyei, mv deix buo nyungc naaiv, mienv dorh mv deix buo nyungc daaih doix-doix mienh zoux koux daaih kuangx mienh. Sorng mbuo mangc taux nzunc nzunc oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc seix oc, mv deix buo nyungc maaih nyungc. Mbuo mangc taux maaih nyungc oc. Da'yietv mbuo mangc taux mbuo nyei hnyouv hanc naaic fai, mbuo hanc daaih mbuo se zoux zuiz. O, mbuo m'zing buatc daaih, buatc mienh, buatc mbuo ganh fai buatc naaiv baamh gen fai, mbuo se zoux zuiz. Mv daan hnangv oc, o, mbuo laaic gorngv mbuo hnangv nor zoux nor daaih duqv mengh dauh aqv, daaih haih zoux maux aqv, dongh mbuo zoux nyei oc, mbuo se zoux zuiz. Zuiz oc se maaih camv nyungc deix nyei. Zungv biei nyungc zuiz oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc taux da'yietv nyungc zuiz oc, doix-dekc fai baac zoux zuiz. Mbuo buatc oc, yiem hnyouv hnamv jienv oc, zoux doix-dekc Tin-Hungh lingc. Naaiv Aa^ndam nyei maengc mbuo buatc oc, ninh hiuv duqv gorngv zuiz oc, nyanc zungh biouv zuqc daic naaic benx zuiz oc. Zorngv mbuo, meih nyanc nor meih benx zuiz, meih mv muangx Tin-Hungh waac, ninh baac baac zoux. Yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc oc, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux mbuo, mv baac mbuo baac baac doix-dekc naaic. Naaiv da'yietv nyungc oc, doix-dekc fai baac baac zoux zuiz. Da'yietv nyungc zuiz naaic hnangv nor, maaih mienh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo baac baac doix-dekc Tin-Hungh, baac baac zoux zuiz. Da'yietv nyungc zuiz naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc naaiv Ging-Sou oc, Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux oc, mbuo baac baac zoux doix-dekc ninh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mv hiuv duqv ganh zoux dorngc. Naaiv yaac maaih nyei. Se gorngv meih mv hiuv duqv Ging-Sou orqc, meih mv zaah taux Ging-Sou, meih kov sienx daaih fai meih mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei lingc naaic hnangv nor, meih mv hiuv duqv zien lingc, maaih deix mienh njaaux dorngc meih fai orqc, meih zoux dorngc orqc, liuz nor maaih mienh njaaux taux meih gorngv naaic dorngc mi'aqv, meih se haih yienc. Mv zeiz nor meih mv haih yienc orqc. Weic naaiv maaih da'nyeic nyungc zuiz naaic meih mv hiuv duqv ganh zoux dorngc nyei. Maaih camv nyei orqc, mbuo gengh mv hiuv duqv naaic dorngc Tin-Hungh. Maaih deix kov sienx Tin-Hungh daaih orqc, haiz mv dien zoux mv dien haaix nyungc mbuo sienx zorpc mienv nyei jauv fai mbuo zoux dorngc Tin-Hungh orqc, naaic mbuo mv hiuv duqv zoux dorngc nyei. Da'faam nyungc orqc, hiuv duqv oix zuqc zoux nyei mv baac mv zoux ei nyei. Naaiv da'faam nyungc zuiz naaic, hiuv duqv oix zuqc zoux ei nyei mv baac mv zoux ei orqc. Naaiv naaic mbuo buatc taux maaih camv gorngv maaih ziex nyungc naaic mbuo hiuv duqv oix zuqc ei nyei mv baac mbuo mv ei zoux. Mbuo haiz mienh gorngv mv baac, mbuo zuqc zoux lorqc mv baac mbuo zuiz-mienh mv baac mbuo naaiv orqc. Liuz da'feix nyungc orqc, baac baac maiv zoux oix zuqc zoux nyei. Da'faam nyungc hiuv duqv oix zuqc zoux nyei mv baac mv zoux orqc. Mv baac da'feix nyungc naaic baac baac maiv zoux oix zuqc zoux nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv Ging-Sou mengh gorx maaih camv nyei, mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo yaac mv zoux, mv horpc zuqc zoux nyei mbuo zoux. Ging-Sou gengh mengh orqc, maaih ziex nyungc zuiz hnangv nor mbuo mangc taux zuiz nyei eix leiz mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mv baac yie oix bun mbuo mangc da'nyeic nyungc orqc, zuiz nyei gorn. Zuiz nyei gorn se mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih orqc. Naaiv mbuo zuqc mangc cing nyei, mbuo zuqc hiuv duqv. Zuiz nyei gorn mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Yaagorpc Sou da'1 zaang 13 yiemc, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov, maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Naaiv da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux orqc, mbuo buatc Haawaa zuqc mienv dorh sin hanc nyei, m'zing mueic jieqv nyei, duqv daaih zoux maux ceng-hlo nyei daaih seix ninh. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang da'6 yiemc orqc, mbuo buatc Yesu orqc zuqc mienv dorh mv deix hnangv nyei orqc. Meih gengh hnyouv sie gorx orqc, meih nyei sie gorx naaiv heuc mv deix la'bieiv benx njuov daaih maah, minc zinh naaic tengx duqv meih lorqc. Ih zanc naaic meih nyei hnyouv hanc naaiv hoc naaiv meih zoux hnyouv 40 hnoi 40 muonz mv duqv nyanc hnaangx naaic, nyanc nyei ga'naaiv jienv jiex bun meih aqv. Liuz wuov zanc naaic meih buatc mv daan hnangv orqc, se gorngv meih gengh Tin-Hungh nyei dorn nor, meih faaux naaiv hlang jiex dorngx daaih, meih biu njiec maah, biu njiec naaiv duqv mengh dauh. Mienh buatc meih biu njiec naaiv hlang nor, meih duqv mengh dauh aqv. Biu njiec naaiv Ging-Sou gorngv ni orqc, mienv aengx aaux Ging-Sou daaih gorngv, Ging-Sou gorngv orqc, meih biu njiec naaiv fin-mienh bouh jienv meih lorqc. Nzunc nzunc dongh mienv seix Yesu orqc, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo yaac fih hnangv yaac ih zanc orqc, mv gunv gorngv mienv dorh orqc mbuo hnyouv hanc nyei daaih nduov mbuo, dorh mbuo m'zing mueic jieqv daaih nduov mbuo, dorh mengh dauh zoux maux jauv daaih nduov mbuo, seix mbuo orqc. Nduqc nyungc mbuo haih hingh naaic, mbuo zuqc gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux mbuo nyei qaqv, daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Ih zanc mbuo mouz laanh mienh yaac zuqc mienv seix nyei. Zuqc seix naaic mv zeiz zuiz hnangv yie gorngv lorqc, mv baac ginv muangx jienv zuqc seix nyei orqc. Ginv mv muangx Ziouv nyei waac, ginv muangx mienv nyei waac se benx zuiz naaic hnangv nor aqv. Mbuo buatc lorqc, mbuo mbatc mbiauz mienh naaiv gorngv taux naaiv hungh hec gorx mv bun mbuo orqc. Mbatc mbiauz mienh yiem mbuo nyei laangz naaiv hungh hec gorx. Haaix nyungc dongh hungh hec jiex seix orqc, hungh hec jiex nduov mbiauz, mbuo dorh nyungc mingh. Mv maaih haaix dauh hnangv yie nor, mv mbatc jiex mbiauz mienh nor, mingh taux guaih dorh ganh nyungc gaeng mingh naaic, mbiauz maiv nyanc orqc. Ziangh hnoi mbiauz zungv daaih mangc, mbiauz ziouh jiex mingh ziouh jiex daaih, mv baac mv buatc gaeng. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo dongh mbiauz oix jiex wuov nyungc, mbuo dorh nyungc mingh nduov mbiauz. Mienv yaac fih hnangv nyei orqc. Haaix nyungc ninh hiuv duqv dongh mbuo oix jiex, mbuo nyei hnyouv hanc jiex wuov nyungc, mbuo m'zing mueic jieqv jiex wuov nyungc, mbuo nyei haaix nyungc mbuo funx daaih gorngv yiem mbuo maengc naaic mbuo duqv mengh dauh, duqv mienh ceng wuov nyungc, mienv dorh nyungc daaih yuoqc mbuo, dorh nyungc daaih seix mbuo, dorh nyungc daaih an jienv diux kuangx mbuo nyei maengc. Zuiz nyei gorn naaic yiem haaix daaih hnangv nor? Zuiz nyei gorn naaic yiem baamh mienh daaih orqc. Ging-Sou ninh gorngv taux Yaagorpc Sou da'1 zaang 14 yiemc taux 15 gorngv, mv baac mienh nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou orqc. Zeiz lorqc, ninh mbuo nyei hnyouv hanc daaih weic zuqc Haawaa nyei hnyouv hanc. Liuz zuqc hnoi naaic mienv nduov ninh hnangv, ninh ziouc mingh baamz zuiz. Yaagorpc gorngv, mv baac mienh zuqc nduov se laaix mienh ganh nyei hnyouv hanc. Haaix dauh mienh zoux zuiz naaic, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv zungv hanc aqv. Mienh aengx nduov deix ninh mbuo, ninh mbuo ziouc mingh baamz zuiz aqv. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv jienv sin nor, beiv maaih jienv sin nor. Yie mv zeiz jangc dorn, mv baac yie buatc sieqv dorn camv dauh nyei maaih sin. Maaih sin naaic mbuo buatc lauh jienv mingh, lauh jienv mingh, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv dungx zuqc nduov. Mbuo buatc taux ninh gorngv zuiz naaic hnangv mienh maaih gu'nguaaz nor, mbuo buatc maaih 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 lauh daaih yungz aqv orqc. Zuiz naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux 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 lauh zuqc daic aqv orqc. Naaiv doix-dekc taux gu'nguaaz se ziangh maengc, zuiz se zuqc daic maengc. Naaiv mbuo buatc taux zuiz bieqc baamh gen weic zuqc Aa^ndam orqc. Zuiz hnangv nor bieqc weic zuqc Tin Deic Douh da'3 zaang da'6 gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, mbuo buatc lorqc m'zing buatc hnyouv hanc. Ninh hnamv daaih longc mengh dauh. Ninh hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic, duqv mengh dauh, duqv ceng-hlo oc. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Nyei dorn naaic gaax, hnangv naaic ninh souv jienv ndau nyei fai? Souv jienv ndau mv gorngv mbuox ninh auv oc. Se gorngv ninh souv jienv ndau nor, ninh mv haih zuqc nduov oc. Zeiz hnangv Ging-Sou ninh gorngv zuqc nduov wuov se Haawaa, mv baac mv zeiz Aa^ndam. Maaih leiz gorngv ninh mv zeiz souv jienv wuov ndau, i dauh yietc norm dorngx yiem jienv wuov zungh ndiangx gorn, ninh mienv gorngv mbuox ninh mbuo oc. Ninh gaeqv daaih ninh nyanc, ninh gaeqv bun wuov dauh fai ninh gaeqv bun wuov dauh hnangv. Maaih leiz gorngv ninh mv yiem jienv norm dorngx, corc ninh yiem jienv norm dorngx nor, mienv gorngv mbuox ninh mbuo i dauh nor, i dauh zuqc nduov fih hnangv nyei oc. Mv baac Ging-Sou gorngv zuqc nduov naaic se Haawaa, mv zeiz Aa^ndam. Aa^ndam ninh ginv zoux zuiz. Weic naaiv oc, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Lomaa Sou da'3 zaang 23, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ging-Sou ninh gorngv Tin Deic Douh da'3 zaang da'6 yiemc ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo zoux liuz zuiz. Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc ninh gorngv laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Mbuo buatc taux mbuo dauh dauh mienh baamz zuiz, mbuo ganh yaac zoux zuiz, mbuo maaih zuiz juoqc setv, zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei gorn naaic daaih mbuo buatc taux yiem hnyouv hanc. Tin-Hungh zeix mbuo dauh haih ginv, zeix mbuo dauh maaih ninh fangx zeiv haih ginv. Mv baac liuz ninh mbuo ginv hnangv nor oc, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hanc. Liuz wuov zuqc hnoi maaih mienv daaih nduov ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo baamz zuiz. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux mienh zoux zuiz weic hnyouv hanc. Mienv nyei hungh hiuv duqv mbuo yietc mouv yietc setv dongh haaix nyungc mbuo hanc jiex nyei, mbuo mueic jieqv jiex nyei, haaix nyungc mbuo sienx gorngv benx cong-mengh jiex nyei bun taux mbuo nyei maengc, liuz ninh dorh nyungc daaih seix mbuo. Hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic, pou-tong nyei mbuo zungv hiuv duqv nyei oc. Haaix nyungc mbuo hiuv duqv haih yuoqc duqv haaix nyungc, mbuo daaih dorh mingh nyungc yuoqc. Haaix nyungc haih mingh mbatc mbiauz duqv, mbuo daaih hnangv nor zoux. Mv maaih haaix dauh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc mbiauz nyanc, mbuo daaih mingh norm ziangh hoc mbatc. Haaix hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyanc nyungc gaeng, mbuo dorh nyungc gaeng daaih zoux hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux mv deix Janx nyei waac heuc progression. Progression zuiz hnangv nor, da'yietv oc, m'zing buatc hnyouv ziouc hanc. Nyungc-nyungc naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc zuiz hnangv nor, m'zing buatc hnyouv hanc weic laaic duqv gorngv hanc haih bun mbuo maaih orn-lorqc, hanc haih bun mbuo maaih mengh, hanc haih bun mbuo maaih jaax-zinh. Zuiz nyei gorn naaic yiem hanc jiez gorn oc. Weic naaiv jienv gorx mbuo zuqc bun Tin-Hungh zorc mbuo nyei hnyouv oc, mv zeiz yiem ga'nyiec nyei sic. Hanc naaic yiem gu'nyuoz hnyouv. Wuov zuqc hnoi mbuo m'zing buatc hnyouv hanc oc, hnangv nor hnangv naaic benx jiez gorn oc. Da'nyeic nyungc mbuo gengh zoux cuotv naaic, ginv muangx Ziouv nyei waac, ginv muangx zien leiz oc, hnyouv zungv zoux zuiz mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv zungv zoux zuiz mi'aqv weic zuqc mbuo hanc mi'aqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei buoz oc, wuov zuqc hnoi mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, cai Tin-Hungh laengz nyei waac, hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo mbenc jienv zoux, ninh mbuo buoz zuqc mingh gaeqv biouv. Mv gunv mienv daaih seix ninh mbuo mv baac oc, ninh mbuo buoz ganh zuqc mingh gaeqv nyei, ninh mbuo buoz ganh zuqc zorqv, ninh mbuo ganh zuqc zoux. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic bun mbuo haih ginv naaic hnangv nor oc. Mv gunv mienh ndongc haaix yuoqc mbuo, mienh ndongc haaix nduov mbuo, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix hanc mv baac mbuo ganh oix zuqc zoux. Mbuo ganh zuqc zoux oc. Naaiv hnangv nor nyei. Mbenc jienv zoux oc. Wuov dauh m'sieqv dorn oc, mangc buatc biouv nzueic nyei, daaih nyanc kuv nyei, ninh hnamv daaih nor se bun ninh mbuo haih duqv guai, haih longx haic nyei oc, ninh ziouc gaeqv. Yie gorngv naaiv camv nzunc mv yiemc Ging-Sou oc, oix bun mbuo mangc taux mbuo ganh zuqc zoux nyei. Ninh ziouc gaeqv, ninh dingc hnyouv oc, mbenc jienv zoux naaic hnangv nor, longc hnyouv longc buoz zoux, zoux zuiz naaic hnangv nor oc. Mv daaih gorngv hnyouv hanc, mv daaih gorngv zuqc mienv nduov, mv daaih gorngv mbuo ganh hiuv duqv dorngc Tin-Hungh nyei waac mbuo zoux. Ih jaax nzunc nzunc mbuo ginv zoux zuiz, mbuo buatc cing nyei oc. Mbuo nyei maengc da'hnangv naaiv yietc kang jiex kang, Janx nyei waac heuc progression aac. Yietc kang jiex kang oc, mbuo m'zing buatc, buatc mbuo laangz zong mienh, buatc haaix nyungc mienh oc, liuz nor wuov zanc mbuo buatc daaih nor, mbuo nyei hnyouv hanc aqv. Mbuo nyei hnyouv hanc daaih nor, liuz mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei sic naaic doix-dekc taux Ging-Sou nzengc mi'aqv. Mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh naaic mv longx bun yie lorqc, yie ganh longx, Tin-Hungh buatc hnangv nor, mv deix mienh buatc hnangv nor nor, mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh, cai Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv hnangv nor zoux naaic zuqc dingc zuiz, mv baac mv buatc mienh zuqc dingc hnangv nor daaih, ninh mbuo jiez gorn cai taux Tin-Hungh waac. Liuz wuov zuqc hnoi nor dingc hnyouv zoux dongh ninh mbuo ei jienv ninh mbuo maaih hnyouv hanc zoux nyei. Doix-doix mienh, nzunc nzunc mienh hnangv nor, mienv nduov yaac fih hnangv, mienv daaih longc buo nyungc nduov. Mbuo zoux nyei sic nzunc nzunc daaih dongh mv deix kang oc. Mv maaih haaix dauh liemh zeih za'naaic zoux zuiz. Mouz laanh mienh zoux zuiz naaic, jiez gorn mbuo buatc taux m'zing buatc hnyouv hanc, ginv muangx Tin-Hungh zien leiz, yiem hnyouv ninh mbuo doix-dekc taux zien leiz, ninh mbuo cai taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo ngaengc taux Tin-Hungh waac. Mv maaih haaix dauh haih ei jienv Tin-Hungh waac, ziangh ei Tin-Hungh waac liuz haih baamz zuiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux oc. Da'faam nyungc, zuiz nyei jaax-zinh. Ging-Sou gorngv zuiz jaax-zinh se daic. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx nyanc, nyanc daic. Mbuo buatc taux Liuz Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc daaih gorngv mbuox mbuo, zuiz jaax-zinh se zuqc daic, zuiz gong-zinh se zuqc daic. Zuiz zoux bun baamh mienh caux Tin-Hungh maiv maaih jiu tong. Aa^ndam caux Tin-Hungh oc, ninh mbuo jiu tong oc, ndaangc ninh mbuo zoux zuiz. Muonz-muonz jiu tong oc, lungh maanz hmuangx deix zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo mingh bingx mingh pien mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Benx Tin-Hungh nyei win-wangv mi'aqv oc. Tin Deic Douh 3 zaang oc, ninh mbuo benx Tin-Hungh wangv daaih hnangv. Zuiz oc, zoux bun mbuo caux mienh maiv maaih jiu tong. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo i hmuangv maaih sic. Ninh nqox pienx bun ninh auv gorngv, Hei, laaix meih zeix bun yie daaih dauh sieqv dorn oc. Zinh ndaangc ninh gorngv, O, laengz zingh meih zeix daaih wuov dauh sieqv dorn. Ih zanc naaiv ninh zoux liuz zuiz gorngv, Laaix meih zeix daaih bun wuov dauh sieqv dorn. Wuov dauh sieqv dorn gorngv, Laaix mienv oc. Mbuo buatc taux zuiz naaic hnangv nor nyei. Tin Deic Douh naaic mbuo buatc zuiz zoux bun mbuo caux mienh maiv maaih jiu tong. I hmuangv maaih sic nyei naaic jiez gorn mbuo buatc taux oc hnangv nor. Zuiz yaac hoic ganh nyei maengc. Kungx sienx Yesu Giduc hnangv haih njoux mbuo, bun mbuo haih leih ndutv zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei qaqv oc. Cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo naaic, mbuo maiv haih leih ndutv zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei qaqv. Zuov taux mbuo daic oc, ih zanc naaiv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, bun mbuo haih hingh jiex zuiz nyei qaqv. Mv baac mbuo corc maaih zuiz nyei fiem-fingx nyei. Zuov taux mbuo daic liuz oc, mbuo daic liuz Tin-Hungh daaih, mbuo nyei sin nangh daaih, mbuo duqv siang-sin oc. Janx nyei waac gorngv glorification, dongh hnoi oc mbuo se haih dingh mv zoux zuiz oc. Ih zanc nyei naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei, mbuo yaac maaih zuiz nyei fiem-fingx yiem hnyouv nyei oc. Mv gunv gorngv mbuo haih hingh jiex zuiz, mv baac hnangv Baulo gorngv naaiv, i nyungc zuqc zanc nzaeng jienv jaax, borngz jienv jaax. Yie hnyouv hiuv duqv yie zuqc zoux zuqc nyei, mv baac camv nyei mbuo zoux dorngc. Weic naaiv mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh zanc-zanc tengx mbuo, bun mbuo hingh jiex. Weic Aa^ndam zoux zuiz, zuiz jaax-zinh mv daan gorngv zuqc daic, mv baac bun mbuo ndortv cing-nzengc nyei maengc. Naaiv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc oc. Janx nyei waac heuc righteousness. Mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv gorngv deix waac. Ging-Sou naaic mv maaih yietc norm dorngx oc. Gorngv sienx Yesu mienh gorngv deix waac mv maaih norm dorngx. Mv maaih norm dorngx oc. Gorngv sienx Yesu naaic gan jienv gorngv yietc deix waac, meih sienx Yesu naaic mv maaih norm dorngx hnangv nor. Naaic mbuo baamh mienh ganh zoux daaih mbuox mienh hnangv zoux. Weic naaic maaih ziex dauh meih sienx Yesu gan jienv gorngv yietc deix waac, ninh mbuo mv bun Yesu yienc ninh mbuo maengc, mv bun Singx Lingh yienc ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv zeiz Yesu sai-gorx, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu, mv zeiz zoux Yesu nyei bou, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv siang-yungz daaih eix leiz naaic haaix nyungc. Liuz nor ninh mbuo daaih dongh wuov laanh mienh mv maaih nyungc yienc, mv baac ninh mbuo duqv gorngv liuz deix waac, ninh mbuo gorngv hnangv nor naaic daaih duqv njoux mi'aqv. Mbuo buatc lorqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh, ninh yaac gorngv nyungc waac nyei, ninh yaac ziemx wuom nyei leiz nyei, ninh oix longc nyaanh maaiz Singx Lingh qaqv. Bide gorngv ninh zuqc mietc. Naaiv nor mbuo buatc taux weic ninh mbuo zoux zuiz, mbuo buatc taux ninh mbuo ndortv cing-nzengc nyei maengc. Cing-nzengc nyei maengc naaiv dongh Tin-Hungh zeix bun ninh mbuo nyei cing-nzengc nyei maengc. Zuiz zoux bun mbuo mv daan gorngv ndortv naaic cing-nzengc maengc. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Yesu oc. Mbuo se daaih hoqc taux zuiz njoux Ziouv nyei njoux en. Mbuo zuqc zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Yesu zoux nyei gong oc, cing-nzengc nyei maengc zoux nyei gong daaih, mbuo zipv Yesu cing-nzengc maengc, Zaangc Diex mangc mbuo oc, ninh mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo daaih liuz, Tin-Hungh se haih mangc mbuo cing-nzengc, Tin-Hungh se haih mangc mbuo zuiz-mienh, dongh duqv njoux, duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc. Naaic njoux en kuv fienx naaic hnangv nor oc. Mbuo mv daan gorngv ndortv cing-nzengc nyei maengc, dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei maengc. Zuiz zoux bun mbuo zuqc bingx zuqc nyaiv. Mbuo buatc ninh mbuo zuqc bingx jienv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo la'gaengv nyei yiem mi'aqv, ninh mbuo zuqc nyaiv mi'aqv, zuiz bun ninh mbuo zuqc nyaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, zuiz yienc Tin-Hungh bun mbuo nyei maaih nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mv baac weic zuqc mbuo zoux zuiz daaih, zuiz oc yienc mbuo nyei fangx zeiv, dongh Tin-Hungh bun mbuo fangx zeiv. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Yesu oc, liuz bun mbuo se haih duqv mbuo nyei fangx zeiv nzuonx mingh loz wuov nor. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor, zuiz bun mbuo zuqc daic, sin caux lingh wuonh zuqc daic oc, zuqc leih go Tin-Hungh, yietc liuz leih Tin-Hungh. Zuiz nqaeqv jienv, zuiz naaic mv haih mingh nitv fatv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mv gunv gorngv Tin-Hungh daaih lorz mbuo zuiz-mienh, ninh mbuo oix leih go Tin-Hungh, leih go jienv Tin-Hungh jienv mingh. Naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux zuiz jaax-zinh naaic hnangv nor. Zuiz yaac hoic taux zoux zuiz nyei mienh, hoic lingh wuonh, hoic hnyouv, hoic sin. Zuiz hinc cuotv yiem mbuo zoux nyei sic. Naaic hnangv nor, Tin Deic Douh Sou 6 zaang 5 yiemc gorngv, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv. Hnyouv, ninh gorngv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic sic, waaic nyei sic jauv hnangv. Mbuo buatc zuiz bun mienh oc zoux cuotv nyei sic daaih hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv liuz nqa'haav Tin-Hungh oix zuqc longc wuom mietc nzengc oc. Liuz zengc yietc buonc mienh. Mbuo buatc taux nor, zuiz bun mienh zoux zuiz nyei nouh naaic hnangv nor oc. Maiv maaih haaix nyungc zuiz kungx hoic taux ganh hnangv, nyungc-nyungc zuiz hoic taux mienh caux jienv nyei oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Zoux zuiz nyei jaax-zinh naaic hnangv nor. Liuz nor yie gauh camv deix yie gorngv taux nqa'haav laai nyungc oc, da'feix nyungc. Zuiz nyei fiem-fingx oc, zorc zuiz nyei fiem-fingx, zorc zuiz nyei qaqv, zorc zuiz nyei ndie oc. Mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux zuiz, mbuo ziouc hiuv duqv hnangv haaix nor qiemx zuqc zorc zuiz. Hnangv baengc nor, yiem loz-ngaengc waac naaic, gomh huv nyei baengc se benx fangx taux zuiz. Hnangv gomh huv baengc huv ndo gu'nyuoz, gomh huv baengc naaic mbuo buatc yiem ga'nyiec. M'zing buatc mienh maaih gomh huv baengc naaic ga'nyiec oc, buoz-ndoqv ndutv fai haaix nyungc douz mbuov zuqc mv baac mv mun fai oc, ninh mbuo buatc nyei mbiaangx yangh nyei sic naaic yiem ga'nyiec, yiem ndopv oc, hnangv gomh huv baengc naaic buatc yiem ga'nyiec ndopv hnangv. Mv baac zien baengc naaic ndo yiem gu'nyuoz. Zuiz naaic gauh ndo deix ndopv oc, zuiz naaic gauh ndo deix. Mbuo baamh mienh zoux cuotv nyei sic bun cing gorngv mbuo zoux zuiz-mienh. Mv baac sic naaic mv zeiz yiem mbuo zoux cuotv nyei sic, sic naaic yiem gu'nyuoz hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv mbuo nyei hnyouv naaic orqv haic. Ye^le^mi Sou 17 zaang da'juov yiemc gorngv, orqv wuov joux waac maaih eix leiz gorngv butv baengc. Ging-Sou waac yiem Hipv^lu waac naaic, orqv wuov joux waac naaic, mbuo nyei hnyouv naaic orqv haic naaic maaih eix leiz gorngv mbuo nyei hnyouv naaic butv baengc. Hnangv yie gorngv nor, yiem loz-ngaengc waac naaic gomh huv baengc naaic benx zuiz, fangx mbuo taux zuiz oc. Dongh mv haih zorc duqv longx nyei zuiz yiem loz-ngaengc waac naaic. Mbuo buatc maaih dauh domh jien nor, ninh maaih gomh huv baengc wuov, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, heuc ninh mingh ziemx wuom jiez sin daaih longx aqv nor, wuov zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Zuiz yiem gu'nyuoz hnyouv, oix zuqc yiem gu'nyuoz hnyouv zorc cuotv. Naaiv eix leiz naaic, zuiz nyei baengc naaic mv zeiz yiem ga'nyiec haih zorc duqv longx. Maaih deix mienh gorngv, yie guangc yie zoux nyei zuiz lorqc, yie guangc yie zoux nyei zuiz lorqc, mv nzunc naaiv yie laengz guangc aqv, mv nzunc yie laengz yienc aqv, mv nzunc yie laengz yienc. Laengz zoux ga'nyiec nyei sic naaic mv haih oc. Ninh mbuo laengz i ziex hnoi aengx nzuonx mingh zoux loz mi'aqv, zuqc aengx deix baav jaa zoux gauh camv jienv mingh. Mv baac zuiz naaic yiem gu'nyuoz hnyouv, oix zuqc yiem gu'nyuoz hnyouv zorc cuotv oc. Mv zeiz nzaatv ga'nyiec ndopv haih longx aqv. Gomh huv baengc naaic meih nzaatv ga'nyiec ndopv naaic baengc mv haih longx, oix zuqc yiem gu'nyuoz zorc cuotv. Weic zuqc baamh mienh maaih zuiz nyei fiem-fingx oc. Sinful nature, Janx nyei waac gorngv oc. Weic zuqc baamh mienh maaih sinful nature, zuiz nyei fiem-fingx oc, yiem gu'nyuoz hnyouv. Zorc zuiz oix zuqc zorc yiem baamh mienh nyei fiem-fingx yiem gu'nyuoz hnyouv cuotv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nduqc nyungc oc, nduqc nyungc dongh haih zorc zuiz se oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Oix zuqc siang-yungz jiex daaih cingx daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, cingx daaih maaih baengh orn. Lomaa Sou da'8 zaang da'1 yiemc, mbuo jangx duqv Yesu gorngv mbuox wuov dauh mienh nyei, Ni^go^nde^matv wuov, ninh gorngv oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Mbuo buatc taux oc, domh mienh yungz nzunc mbuo daaih zuiz-mienh. Mv baac Singx Lingh yungz oc, mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh mbuo nyei hnyouv naaic orqv hnyouv waaic. Hnangv naaic cing-nzengc nyei Tin-Hungh, Singx Lingh hnangv haih yiem mbuo nyei hnyouv oc, weic zuqc Singx Lingh oix zuqc fioux mbuo nyei hnyouv, oix zuqc nzaaux mbuo nyei hnyouv oc. Singx Lingh oix zuqc siang-yungz jiex daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv baamh mienh zoux liuz zuiz oc. Mv baac Zaangc Diex mbuo buatc taux mv oix bun, mbuo buatc taux ninh laengz jienv oc, ninh laengz jienv ninh bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv Tin-Hungh gorngv jienv oc, dongh wuov hnoi ninh gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn, Ndaawin, ninh gorngv mbuox mienv oc, Ndaawin, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Mbuo buatc mienv caux Tin-Hungh nor, mbuo buatc daaih win-wangv oc. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqox. Mbuo buatc taux oc, mienv oix hnangv nor hoic, mv baac mienv oix zuqc hnangv nor suei. Naaiv mbuo buatc taux weic Yesu doz benx baamh mienh buangv nzengc doz, ninh dunh yunh nyei oc, ninh se haih daaih njoux mbuo. Ninh cing-nzengc nyei dunh yunh nyei maengc, buangv nzengc baamh mienh, ninh cingx daaih haih daic weic mbuo. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh aqv, ninh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv nor sienx oc. Maaih camv mienh mv sienx hnangv nor, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mv baac weic Yesu doz benx baamh mienh hnangv nor, ninh haih daic weic mbuo div mbuo nyei zuiz. Sienx kaux Yesu, zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc oc nyei mienh haih ziangh siang-ziangh maengc. Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Baamh mienh oc, mbuo buatc taux baamh mienh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux gengh nqaengc gorngv nyei, baamh mienh oix zuqc nyiemc zuiz. Yopv Sou 33 zaang 27 yiemc, Cong-Mengh Sou 28 zaang 13 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mangc taux mbuo nyei hnyouv oix zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc da'yietv oc, oix zuqc nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz naaic mbuo buatc taux yie buatc caux Tin-Hungh gorngv naaic se zuiz. Mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz. Singx Nzung Sou 38 zaang 18 yiemc, Ye^le^mi Sou da'3 zaang 21 yiemc. Mbuo zuqc nzorng zuiz. Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 yiemc, Cong-Mengh Sou da'8 zaang da'13 yiemc, Aa^motv Sou da'5 zaang 15 yiemc. Baamh mienh nyei hnyouv oix zuqc youx zuiz. Lomaa Sou 12 zaang da'9 yiemc. Baamh mienh nyei hnyouv oix zuqc guangc nqoi zuiz. Yopv Sou 11 zaang 14 yiemc. Baamh mienh nyei hnyouv oix zuqc leih nqoi zuiz. Singx Nzung Sou 34 zaang 14 yiemc, da'2 Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'9 yiemc. Baamh mienh hnyouv oix zuqc simv nqoi zuiz. Da'1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 22 yiemc. Nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi, ging jienv hnyouv oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux mv daan hnangv, oix zuqc ging jienv hnyouv taux zuiz nyei jauv. Singx Nzung Sou da'4 zaang da'4 yiemc, 39 zaang da'1 yiemc. Oix zuqc doix-dekc taux zuiz. Hipv^lu Sou 12 zaang da'8 yiemc. Oix zuqc mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz. Lomaa Sou da'8 zaang 13 yiemc, Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'5 yiemc. Oix zuqc mietc nzengc baamh mienh nyei zuiz, oix zuqc mietc nzengc yiem mbuo nyei hnyouv. Lomaa Sou da'6 zaang da'6 yiemc. Baamh mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz naaic hnangv nor oc. Naaiv naaic mbuo buatc hnangv mbuo mienh gorngv nor, gan jienv gorngv liuz mv deix waac duqv aqv. Mv zeiz oc. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv taux mbuo zuqc nyiemc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz, oix zuqc nzorng taux mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc youx taux mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc leih nqoi mbuo nyei zuiz, oix zuqc simv nqoi mbuo nyei zuiz, oix zuqc ging jienv hnyouv taux zuiz nyei jauv, oix zuqc doix-dekc taux zuiz, oix zuqc mietc nzengc sin zaangc nyei zuiz, oix zuqc mietc nzengc baamz zuiz nyei hnyouv. Naaiv oc, goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv naaic yie zieqv duqv yie zuiz-mienh. Zuiz-mienh nyei hnyouv oix zuqc hnangv nor. Baamh mienh duqv Tin-Hungh guangc zuiz, zuiz za'gengh dorngc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo gengh hnangv nor nyiemc zuiz oc, dorh jienv yie saauv bun mbuo muangx deix naaic, mbuo duqv Tin-Hungh gengh guangc mbuo zuiz, zuiz za'gengh dorngc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc nyiemc, oix zuqc tov ninh guangc mbuo zuiz. Hnangv nor zeiz lorqc, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih oc, zeiz nyei. Weic Yesu Giduc oc, Tin-Hungh nyei singx Dorn zoux nyei gong, mbuo duqv Zaangc Diex guangc mbuo zuiz. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx Yesu. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc caux 13 yiemc gorngv, mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aac, yie sienx Yesu Giduc, yie sienx Yesu zoux nyei gong. Yie nyei maengc yie zieqv duqv yie zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc ninh zoux Njoux Ziouv, yie zipv ninh zoux Njoux Ziouv. Zeiz lorqc, mbuo hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo gengh hnangv nor sienx nyei oc, mbuo nyei maengc yiem naaic mingh wuov douc gengh zuqc ziangh doix-diuc dongh mbuo hnangv nor zoux nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zipv Njoux Ziouv, zipv ninh nyei njoux en, mbuo zuqc zoux ninh nouh, mbuo zuqc zoux ninh bou mingh wuov douc. Hnangv Baulo nor, ninh duqv njoux liuz hnangv oc, ninh hnangv naaiv zoux. Da'yietv jiex nyungc Baulo ninh hnangv naaiv zoux. Oc, ninh ndortv, ninh mv gunv gorngv ninh geh haaix nyungc baac ninh ndortv liuz oc, ninh jiez sin daaih zungv mangc mv buatc oc. Ninh zungv mv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor hoic ninh, hnangv nor zoux bun ninh. Mv baac liuz ninh hiuv duqv gorngv naaic Ziouv oc. Ninh gorngv ninh gaax da'yietv jiex nyungc ninh gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc weic meih? Ziouv gorngv, Yie oix meih zunh kuv fienx, oix meih diev kouv weic yie. Ninh zoux bou oc, yiem naaic mingh ninh fiev sou, buonv-buonv sou. Yie Baulo, doulos, bond servant. Ninh zoux bou oc, zoux Yesu nyei bou, aiv jiex nyei bou. Naaiv jiex yiem maaih gorngv bou naaic maaih seix jiex setv jiex nzangh nyei oc. Maaih deix bou naaic duqv njaaux Ziouv nyei mienh nyei fu'jueiv. Maaih deix bou naaic mienh bieqc gaengh nor, aiv nyei bou mingh nzaaux mienh nyei zaux. Maaih deix bou naaic yiem nzangv ga'ndiev, dongh mienh mborqv jaax yiem nzangv ga'ndiev, mbuo nyei maengc daaih funx daic mi'aqv. Sorng mbuo bieqc nzangv ga'ndiev naaic mbuo daaih daic ziangx aqv. Mingh wuov koiv mborqv jaax naaic daaih daic ziangx aqv. Mbuo dongh nyungc bou. Weic naaiv oc, ninh fiev yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc da'2 yiemc gorngv, mbuo zuqc hnangv ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh mv baac maaih maengc nyei. Naaic mbuo bieqc hnyouv oc, sorng mbuo bieqc hnyouv taux mv deix zungv ninh gorngv nyei fangx naaic, nyungc-nyungc ninh gorngv naaic maaih yietv maaih nyeic maaih mouz deic hnangv puzzle fapv doic hnangv nor. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor, sorng mbuo bieqc hnyouv taux naaic hnangv nor oc, maaih yietv maaih nyeic hnangv nor. Naaiv jien gorngv, se gorngv mbuo tov Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix zuqc ziangh oc, zoux Tin-Hungh nouh, ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, zoux Tin-Hungh nyei bou, weic mbuoqc ninh, weic muangx ninh. Naaiv naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux nyei maengc. Weic daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, ginv mv muangx Tin-Hungh waac, zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh lingc Tin-Hungh leiz. Mbuo mouz laanh mienh oc, benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv, maaih ninh zuiz nyei fiem-fingx oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv naaiv naaic hnangv nor, liouc njiec bun taux mbuo oc. Naaic hnangv nor, yaac mbuo mangc taux mbuo nyei baengc camv nyei, mbuo yaac liouc njiec bun mbuo fu'jueiv. Mbuo nyei zuiz camv nyei, mbuo yaac liouc njiec oc. Sorng mbuo mangc taux nor mbuo buatc nyei camv nyei mbuo zoux nyei, mv zeiz gorngv fu'jueiv zuotc hnangv, mv baac hnangv nor nyei. Mbuo yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac mengh nyei gorngv taux gorngv mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mv maaih dorngx cai. Mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh nyei. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, weic yietc dauh mienh zoux zuiz yietc zungv zuqc daic, weic yietc dauh mienh zoux horpc yietc zungv duqv njoux. Naaiv mbuo buatc Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc, mbuo buatc taux gorngv mengh nyei oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, mbuo ginv nyiemc mbuo nyei zuiz. Maaih eix leiz, ginv nyiemc zuiz naaic maaih eix leiz gorngv, yie gorngv caux Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv taux nyei zuiz, yie zipv daaih hnangv nor. Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie buatc caux, yie agree. Zeiz hnangv nor, nyiemc zuiz joux waac hnangv nor oc. Nyiemc zuiz nyei naaic, zien nyiemc zuiz naaic mv maaih hnyouv bingx. Weic naaiv oc, mbuo zorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei, haaix dauh mienh zoux zuiz ninh mbuo gengh maaih hnyouv nyiemc zuiz mienh aqv, ninh mbuo mv maaih hnyouv bingx taux ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo mbuox nzengc mienh taux ninh mbuo zuiz liuz, ninh mbuo gengh nyiemc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv gunv mienh haaix nor mangc ninh mbuo baac ninh mbuo mv jienv, jienv jiex bun ninh mbuo naaic, Tin-Hungh haaix nor mangc ninh mbuo, zien nyiemc zuiz mienh naaic hnangv nor. Haaix dauh mienh zoux zuiz liuz baac ninh mbuo corc oix bingx, oix nzaeng, oix nqemh jienv, oix gorngv jienv deix oc, nor dongh nyungc mienh mv zien nyiemc zuiz mienh. Mv zeiz Ging-Sou heuc nyiemc zuiz nyungc mienh. Nyungc mienh hnangv nor mbuo haih hiuv duqv cing nyei, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh nyei oc. Ndaawitv Hungh Diex zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Yiem Singx Nzung Sou 51 zaang wuov mbuo buatc taux mengh nyei oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc zuiz liuz, mbuo buatc taux guangc mbuo zoux nyei waaic sic liuz, Tin-Hungh ziouc fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, Singx Lingh se haih yiem mbuo nyei hnyouv oc, weic Yesu zoux nyei kuv fienx nyei gong. Kuv fienx naaic hnangv nor aqv. Mbuo gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx hnangv nor, kuv fienx se zuiz, weic zuiz oc, dauh doix mienh zoux zuiz, ninh mbuo hnyouv hanc, m'zing buatc hnyouv hanc, zoux ei jienv ninh mbuo zuiz, doix-dekc Tin-Hungh, cai Tin-Hungh. Mouz laanh mienh maaih zuiz liouc njiec taux bun mbuo zuiz juoqc setv. Zuiz naaic hnangv yie gorngv beiv taux baengc. Mbuo mouz laanh mienh maaih lingh wuonh nyei baengc. Mbuo maaih zorc baengc nyei ndie, Tin-Hungh nyei waac, Yesu Giduc nyei nziaamv. Weic mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv oc, mbuo maaih lingh wuonh. Mbuo jangx taux Tin-Hungh zeix mbuo maaih ninh fangx zeiv nor, Ging-Sou ninh gorngv, liuz wuov zuqc hnoi mbuo haih ginv oc, mbuo haih maaih hnyouv hnangv nor ginv. Mv baac weic zuqc mbuo zoux zuiz oc, mbuo nyei hnangv nor ndortv oc, mbuo mangc taux laanh laanh mienh lingh wuonh naaic se Tin-Hungh bun daaih. Mbuo mienh waac gorngv lingh wuonh naaic zien-zien nor, mbuo naaic mienh mienh zungv hiuv duqv nyungc lorqc. Mv baac lingh wuonh naaic Tin-Hungh zeix nongc nie nanv daaih oc, ninh biomv qiex bun mbuo, bun mbuo maaih lingh wuonh nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Mv baac naaiv lingh wuonh naaiv mbuo buatc Tin Deic Douh Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Yietc nyungc fangx zeiv naaic mbuo mienh waac heuc lingh wuonh oc, se Tin-Hungh bun daaih. Laanh laanh mienh naaic maaih nyei, mv baac mv zeiz laanh laanh mienh lingh wuonh naaic fingv jiez daaih. Naaiv mbuo buatc taux kungx Singx Lingh hnangv bun mienh nyei lingh wuonh haih fingv jiez daaih oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'1 yiemc gorngv jienv mengh nyei, weic zuiz mbuo zuqc daic, kungx Singx Lingh hnangv haih bun mbuo nyei lingh wuonh fingv jiez daaih, bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh oc. Yie doqc Ging-Sou bun mbuo muangx. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang 14 gorngv, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx haih samx duqv cuotv. Mbuo buatc taux naaiv mengh nyei oc. Zorc baengc longx se duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Yiem naaiv Ging-Sou naaic, haaix dauh duqv zorc baengc longx aengx sienx Tin-Hungh wuov deix, mv daan gorngv duqv zorc baengc, ninh mbuo nyei sin zaangc nyei baengc, mv baac zorc lingh wuonh oc. Mbuo muangx Ye^le^mi Sou da'3 zaang 22 gorngv, Meih mbuo ngaengc doz nyei naamh nyouz aah! Nzuonx daaih maah! Yie oix zorc meih mbuo ngaengc doz nyei jauv longx daaih. Zorc baengc longx nyei naaiv Ging-Sou naaic camv nyei oc. Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc duqv mengh nyei oc. Zorc baengc se gorngv taux lingh wuonh nyei baengc, sin zaangc nyei baengc, caux hnyouv nyei baengc. Maaih deix mienh duqv sin zorc longx, hnyouv maiv duqv zorc longx, lingh wuonh maiv duqv zorc longx weic zuqc ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo oix sin zorc longx hnangv. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo sienx Yesu oc, duqv ninh mbuo sin, duqv ninh mbuo hnyouv, duqv ninh mbuo lingh wuonh zorc longx. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic mbuo jangx duqv nyei aqv. Mv daan gorngv zorc sin zorc hnyouv caux lingh wuonh, mv baac yietc kang dongh nqaengc jiex oc, 10 dauh gomh huv nyei baengc mienh. Ziouv aah! Tov meih korv-lienh yie mbuo. Yesu korv-lienh ninh mbuo, zorc ninh mbuo longx, heuc ninh mbuo mingh aqv oc, mingh mangc bun sai mienh mangc ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, zuqc bun sai mienh zaah mangc gaax. Mbuo baengc longx, mbuo sai duqv nzuonx caux mbuo hmuangv doic yiem. Maaih gomh huv baengc mbuo ganh zuqc yiem lengc, weic zuqc haih jiex mienh. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc oc, nduoh dauh mingh jienv aqv, 10 dauh oc, maaih yietc dauh Saa^maa^lie Janx ninh mangc, O, yie duqv baengc longx, nzuonx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Nzuonx mingh laengz zingh Tin-Hungh. M'dauh oc, nzuonx mingh sienx Tin-Hungh. Mv daan gorngv ninh duqv sin, duqv hnyouv, duqv lingh wuonh zorc longx. Wuov deix nduoh dauh duqv sin zorc longx, mv baac m'dauh duqv lingh wuonh zorc longx. Mbuo buatc nyei oc, kungx sienx Tin-Hungh wuov deix duqv ninh mbuo lingh wuonh zorc longx, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, maaih lingh wuonh. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo mengh baeqc nyei oc, Yesu zoux mbuoqc horngh sic hnangv nor. Naaiv mv daan hnangv, mv deix 10 dauh naaic mbuo mangc duqv nqaengc gorx, maaih yietc dauh hnangv Yesu gorngv, wuov deix nduoh dauh ni, wuov deix nduoh dauh duqv sin zorc longx mingh mi'aqv, mv baac mv dauh duqv lingh wuonh zorc longx fih hnangv nyei. Kungx Tin-Hungh oc haih zorc lingh wuonh fai haih zorc zuiz nyei baengc. Singx Nzung Sou 41 zaang da'8 yiemc, Yesu gorngv, O Ziouv aah! Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, O Ziouv aah! Tov korv-lienh yie, tov zorc yie longx, weic zuqc yie baamz zuiz dorngc meih. Kungx Tin-Hungh hnangv haih zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc. Mbuo oix zuqc zieqv duqv, oix zuqc nyiemc, oix zuqc guangc zuiz oc. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc, se gorngv meih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Kungx Tin-Hungh hnangv oc, kungx Singx Lingh hnangv oc, haih fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo ganh mv haih zoux oc. Ye^le^mi nyiemc zuiz daux gaux, ninh tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah! Tov zorc yie, yie ziouc duqv zorc longx. Tov njoux yie, yie ziouc duqv njoux, weic zuqc meih se dongh yie ceng wuov dauh. Ye^le^mi Sou 17 zaang 14 yiemc. Kungx nduqc dauh haih njoux mbuo, kungx nduqc dauh haih zorc mbuo, se Tin-Hungh hnangv. Kungx bun Singx Lingh dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, haih hingh jiex hanc nyei jauv. Mbuo gorngv jiez gorn mbuo baamz zuiz naaic mbuo hanc oc. Hnangv naaic mbuo hnangv nor hingh jiex hanc nyei. Kungx bun Singx Lingh dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac haih baamz zuiz nyei, mv baac mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex hanc baamh gen nyei. Ga'naaiv Baulo ninh gorngv, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh. Ninh mv zeiz gorngv ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 24 yiemc oc. Mbuo zuqc zorqv yietc zungv mbuo nyei hnyouv hanc nyei ding jienv ziepc nzaangc jaax, oix zuqc daic yiem deix sic. Daic yiem mbuo hnyouv hanc nyei oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc daic yiem duqv baamh mienh hanc nyei, baamh gen hanc nyei. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux ninh gorngv jienv mengh gorqv kungx Singx Lingh hnangv haih bun mbuo haih hingh jiex hnyouv hanc nyei jauv, bun mbuo haih zorqv mv deix daaih ding jienv ziepc nzaangc jaax. Mv zeiz nor mbuo buatc hnangv Cong-Mengh Sou ninh gorngv nor, baamh deic nyuoqc yietc liuz maiv buangv. Mbuo buatc m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz yietc liuz mv dingh. Mienh nyei m'zing hanc nyei yietc liuz maiv gaux. Mbuo buatc pou-tong cong-mengh waac ninh gorngv ninh buatc naaic hnangv nor oc. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Dongh mbuo gengh zien sienx Giduc nyei mienh oc, bun Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv gunv jienv mbuo. Dongh mbuo nyei hnyouv hanc oix nyei, dongh mbuo nyei hnyouv eix nyei deix naaic, oix zuqc zorqv ding jienv ziepc nzaangc jaax, oix zuqc daic yiem naaic nyei. Mbuo mv duqv uix deix ga'naaiv nyei. Zorqv mbuo jaa uix nor deix ga'naaiv jaa hlo jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv uix nor, mbuo za'naaic hnangv nor. Haaix nyungc baac se gorngv haaix zanc meih maaih hanc, meih zorqv hanc nyei daic mingh oc, bun hanc nyei jauv daic mingh. Yietc nzunc meih hingh liuz, diuh nzunc gauh hungh hec hingh, da'faam nzunc gauh hungh hec hingh. Se gorngv meih suei nzunc, diuh nzunc gauh hungh hec suei. Yiem meih maengc hnangv nor, zoux zuiz hnangv nor, meih zoux nzunc nor, diuh nzunc hungh hec zoux, diuh nzunc meih gauh hungh hec jaiv meih ganh aqv. Liuz diuh nzunc meih ganh haih kuinx meih ganh gorngv, Ov, naaic mv benx hnyouv lorqc. Kuinx meih hnyouv hnangv nor. Sienx liuz Yesu, mbuo corc maaih hanc nyei. Mv baac sienx Yesu nyei mienh maaih Singx Lingh haih dorh bun mbuo, haih dorh mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo haih gunv duqv mbuo hanc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong. Tin-Hungh Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong naaic, bun mbuo haih gunv duqv mbuo hanc nyei sic. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv oc, zorqv hnyouv hanc nyei ding jienv ziepc nzaangc jaax, haih guangc hanc nyei, mv uix hanc nyei sic nor, mbuo buatc taux mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mv maaih Singx Lingh gunv nyei mienh nor, haaix nyungc ninh mbuo hanc ninh mbuo daaih zoux nzengc aqv. Ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh daaih zoux nzengc, mv haih gunv ninh mbuo ganh oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yietc nyungc naaic Singx Lingh bun mbuo haih gunv jienv mbuo ganh. Sienx Yesu nyei mienh oc, Singx Lingh dorh. Mv daan hnangv, bun mbuo mv zuqc ei mbuo nyei hnyouv hanc nyei. Hnangv Gaa^laa^tie gorngv, zorqv mbuo mangc Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 17 yiemc taux 25 yiemc bun mbuo mengh nyei oc. Yo^han Sou ninh gorngv jienv mengh, da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'9 yiemc ninh gorngv oc, Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Mbuo jangx jienv oc, zuiz oc, bun mbuo ndortv cing-nzengc nyei fiem-fingx. Mv baac zipv Yesu oc, cing-nzengc nyei maengc, duqv ninh nyei fiem-fingx daaih. Mbuo buatc taux oc, wuov zuqc hnoi oc, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo maaih Tin-Hungh naamh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux zuiz oc. Mbuo hoqc taux zuiz. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux njoux Ziouv, njoux en. Zorqv mbuo kungx hoqc taux zuiz hnangv nor, mbuo dingh jienv zuiz nor, mbuo gengh zuiz-mienh, gengh haiz maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih njoux Ziouv nyei njoux en bun taux mbuo dieh norm buoqc zaangc. Zorqv mbuo duqv zipv liuz njoux Ziouv nyei njoux en, da'faam norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, mbuo hnangv nor zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei nouh. Weic mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, mbuo hnangv nor ei Tin-Hungh nyei waac. Bou joux waac naaiv gengh benx kuv muangx nyei waac. Zorqv mbuo hiuv duqv bou yiem wuov gitv lungh ndiev nyei eix leiz. Weic zuqc mbuo yiem naaiv deic-bung nor, mbuo gorngv zoux bou fai zoux nouh nor, mv benx muangx nor, mbuo mv oix hnangv. Mv baac se gorngv meih mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zoux nouh nyei mienh, maaih dauh mienh, mbuo souv jienv wuov mienh maaic meih mbuo, mv baac maaih dauh Ziouv maaiz mbuo nzuonx daaih, gorngv meih zoux nyei bou, zoux nyei nouh, yie maaiz meih nzuonx daaih bungx nqoi meih. Meih gorngv, Ov, meih bungx nqoi yie, mv baac yie aengx oix zoux meih nyei nouh, weic zuqc zinh ndaangc yie zoux nouh mienh zeix yie, mv baac meih maaiz yie ndutv daaih bun yie mv zuqc zoux nouh aqv, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Mv baac naaiv ih zanc yie oix ginv zoux horpc nyei nouh. Mbuo buatc nyei oc, zorqv mbuo buatc taux fangx hnangv nor nor, mv deix buo nyungc naaiv oc benx kuv fienx. Kuv fienx se oc, mbuo buatc taux zuiz, njoux Ziouv nyei njoux en, liuz zoux nouh naaiv kuv fienx hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh zinh ndaangc yie mbuo benx zuiz nyei nouh. Yie mbuo zuqc mienv hoic, zuqc zuiz hoic. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv liouc cuotv. Ninh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx zoux yie mbuo domh sai mienh. Zaangc Diex, naaiv se kuv fienx. Yie mbuo sienx, yie mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Yie mbuo sienx ninh zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc ziangh doix-diuc dongh yie mbuo sienx nyei. Mv daan hnangv, yie mbuo mbenc jienv yie mbuo maengc zuov jienv ninh nzuonx daaih dorh yie mbuo caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo gengh hnamv zaaic naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh hnangv yie mbuo baaux nzung nor, yie mbuo zinh ndaangc zuqc zuiz nyei limc ndoh jienv, zuqc mienv nyei limc ndoh jienv. Mv baac Yesu nyei nziaamv bungx nqoi, limc ndutv mingh, bun yie mbuo faix fim nyei mv dungx aengx dorh nzuonx mingh. Zeiz nyei, yie mbuo corc maaih zuiz fiem-fingx. Mv baac laengz zingh Singx Lingh bun yie mbuo haih hingh jiex, bun yie mbuo mv dungx, bun yie mbuo aengx dorh yie mbuo hnyouv mingh hanc haaix nyungc, bun limc aengx ndoh yie mbuo nyei maengc. Mv weic zuqc Yesu bungx nqoi liuz yie mbuo, bun yie mbuo gengh duqv bungx nqoi nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, gengh hnamv zaaic mbuoqc horngh peix fuc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz, bun yie mbuo nyei hnyouv gengh haih mbuoqc, bun yie mbuo hnyouv gengh haih zieqv duqv, bun yie mbuo gengh haih leih dongh yie mbuo horpc zuqc leih nyei, horpc zuqc nitv dongh yie mbuo horpc zuqc nitv nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo yietc zungv baaux diuh nzung oc, se gorngv taux Yesu njoux zuiz-mienh tauv ih ndorm mbuo duqv haiz nor oc, weic ninh njoux en. Se zuiz-mienh tov Ziouv njoux yie, Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yie maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei en, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorn maengc, maaih zeiv weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Goiv yienv nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx ziangh zeiv daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, funx haih baamh jiex zuiz mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.